Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya aten kaw na 2024 ning, February 27 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Ta Mahkan Myen Hpyen Gumshem Dap hpe KIA pawng bawm hpyen hpung ni htim gasat nga ai shiga, Mungmyit Sinli ga Mungji mare kaw ginra makawp maga hpyen hpung ni hpe hkap tau ai shiga, Myen Hpyen Gumshem Dap gap shadam dat ai sanat kaba ni hkrat kapaw ai majaw, mung shawa hkra hkala hkrum ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung pawng hpawng hpyen hpung ni, Myen Hpyen Gumshem Dap, Tamma 333 kata na, Hkama Ya 119 dap hpe, February 26 ya shani, hkying 4 manit 20 aten daram kaw na htim gasat nga ding yang re lam na chye lu ai. Gasat poi byin ai shara gaw, Ta Mahkan ginra, Myen Hpyen Gumshem Dap Hkama Ya 119 hte Palik shara lahkawng kaw htim gasat nga ai re. February 27 ya jahpawt, hkying 4 manit 20 aten daram kaw nna, Numdaw Kalang bai htim gasat ai hta, hkying 8 aten Myen Hpyen Gumshem Dap Palik dap hpe gaw gasat zing la lu sai rai nna, Hkama Ya 119 hpyen dap hpe gaw matut na htim gasat nga ding yang rai nga ai lam na chye lu ai. Gasat poi byin ai shara de Myen Hpyen Gumshem Dap kaw nna, Myitkyina kaw na jet bungli ni hte wa gap gasat karum nga ai hte, Hpakan Tamma Kawng kaw nna mung, sanat kaba gap karum nga ai lam ding yang galaw nga ai re hpe, seng ang ai salang ni shana wa ai hpe, shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Dingda Ginwang Ginjaw, Mungji Ginwang, Mungji Ginra kata na, mare buga makawp maga na matu, ginra makawp maga hpyen hpung ni hpe, February 25 ya shana daw hte, 26 ya shani, Mungji mare kaw hkap tau hkalum hpawng galaw ai lam chye lu ai. Mungji ginra nga Wunpawng amyu sha ni hte, Ruji amyu sha ni yawng shang lawm ai, ningpawt ninghpang hpyen hpaji sharin hkam la ngut sai, ginra makawp maga hpyen hpung ni hpe, Mungji ginra nga mung shawa ni kabu gara hkap tau ai re. KIA masat 10 dap ba, masat 2 dap dung ginra mung shawa ni, hpyen gumshem up hkang masa hpe n ra sharawng ai majaw, tinang a buga ginra hpe makawp maga na matu yaw shada let, ningpawt ninghpang hpyen hpaji hpe sharin hkam la ai re lam na chye lu ai. Ginra makawp maga hpyen hpung hkap tau akyu hpyi hpawng lamang hpe, February 26 ya shani, hkying 10 aten galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta Mungji Ginwang amu madu, salang kaba Labang Seng Awng kawn, hkalum mungga shaga ai rai nna, n-gun jaw shatsam mungga hpe, Mungji Ginwang ningtau up hkang du, salang kaba Maraw Brang Mai kawn tsun shaga ai re. Mungji Ginwang, Mungji ginra makawp maga hpyen hpung hkap tau hkalum lamang hta, hpung woi sara ni, magam dap, makan dap na myit su salang ni, Ruji mungchying mung shawa ni yawng, hkying mi jan sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra hta, shamu shamawt nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hpakan Tamma Kawng kawn, laknak kaba hkrup mara gap shadam ai majaw, mung shawa hkra hkala nna, dum nta nkau hten za mat ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, Hpakan Tamma Kawng kaw nna, February 26 ya shana daw hkying 6 manit 11 aten, sanat laknak kaba hkrup mara gap shadam ai majaw, Kasen Bung Ginwang daw, Hawng Pa Ninghtawng, Ta Mahkan mare lawk 7, Shwe Min Ta Hpung seng hte, Shwe Chin Te seng ke arung arai ni dut ai seng kaw wa hkrat kapaw nna, seng wan hkru hkrum mat ai hte, masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai re. February 26 ya shana de hkying 4 manit 55 aten daram hta mung, Hkuma mare kaw sanat kaba si hkrat kapaw nna, U La Myin asak 55 ning, magyi lahkawng maga hkra hkala hkrum ai re hte, Tamma Kawng kaw na, February 26 ya shani hkying 4 manit 53 aten daram kaw na, February 27 ya shani hkying 11 du hkra rai yang, sanat kaba 30 lang daram gap shadam ai lam nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, mung shawa ni shanu nga ai mare kata de, sanat kaba hkrup mara gap shadam ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni mung hkrit tsang nna, Ta Mahkan mare kaw shanu nga ai mung shawa ni, February 26 ya shani, Laksan, Lai Sai Ginwang daw, Mudung Ta Hka ginra de nkau mi, Hpakan maga de nkau mi, hprawng koi yen nga ai re hte, mung shawa marai gade hprawng yen nga sai re hpe gaw, matut sagawn nga ding yang rai nga ai lam, seng ang ai ni tsun shana wa ai hpe shi sawk U Ru Brang tang madun da ai re. Sinna ginwang ginjaw masat 2 dap ba Awng Lawt mare hta, Awng Lawt mare ramma komiti kawn woi awn nna, jawng lung jawng ma ramma ni a matu yaw shada let, du wa na mat shata praw 4 a shani kaw na, ginhtawng wunkat hpe hpaw sharin sa wa na re lam na chye lu ai. Sharin hka ja la mai ai sharin ginhpan ni hta guitar, karate, zatu, English grammar hte lamu ga shadawn ai hpaji ni hpe sharin ya na re lam mung chye lu ai. Ya na zawn ginhtawng jawng dat ai ten, jawng lung jawng ma ni ramma ni a matu wunkat galaw ai lam hte seng nna, salang kaba Nga Lang Lawt Ring ya na zawn tsun ai. Yaw shada ai lam gaw ya na anhte grau na, na anhte jawng dat ladaw hta e, jawng dat ladaw hta anhte ndai hpyen yen ramma ni wa ndai anhte de wa jawng sa lung la, dan na, o hpyen yen de bai wa hpyen yen na wa na hpa bungli mung galaw di na, dai hku nga prang hkawm ai ni law ai. Ngu jang she jawng dat ladaw hta wa ma ni wa na yak hkak ai ni law ai. Ya jang she jawng dat ladaw wa ya ma ni wa, o, ndai laika hpaji hpe n tam ai sha ndai ja gumhpraw tam mat ai lan ndai jawng dat ladaw hta wa, jawng dat ladaw hta o, ja maw hkan bungli ni galaw hkawm mat, gumhpraw lu na hpe hkai galaw hkawm mat jang she, ndai jawng bai lung yang wa, gumhpraw lu na sha myit mat ai laika lung mat ai dai majaw ndai jawng dat ladaw wa, ndai shanhte na matu wa, ndai gumhpraw tam ai hpe yin shakap la di na, dai hku nga ma mat re ai. Jawng lung wa jang mung, ndai shata masum ngut di na, jawng lung wa jang mung, ya ndai shata masum dan shanhte bungli galaw di gumhpraw lu ai hpe, shanhte ra di na, shanhte dai jawng lung yang n kam lung wa, hpraw sha matut tam yu, shanhte byin wa na jawng le wa ni gai law ai. Anhte gaw ndai jawng ma ni hpe sharin hka ja ai lam hte n di mat hkra yaw shada let galaw ai re lam, salang kaba Nga Lang Lawt Ring kawn tsun ai. Ndai ginhtawng jawng hta Awng Lawt, Lawt Mai Yang, Lawt Awng mare ni hta nga ai jawng lung jawng ma ramma ni hpe mying jahpan hkap la na n re sha, lanai muklum kata nga ai myit lawm ai ramma kadai mung sa sharin hkam la mai ai lam, sumsan jawng ma ni hpe laksan manu jahpu n la ai sha, sharin ya na re hpe matut tsun ai re. Sumsan na ni hpe gaw, sumsan na jawng ma ni, sumsan hkan sa lung na ni hpe gaw, anhte manu jahpu n la ai, lu na sha na yak hkak jang, anhte shajang ya na, kana sumsan na nga tim ndai jinghku jingyu nga ai dum nta ni hpe gaw, anhte jinghku jingyu nta hkan machyu ai lam hpe hkyen ya na, ngu na she ndai sharin shabrai hpe gaw, sumsan na ni hpe gaw, anhte n hta ai. Sharin shara ni gaw, Awng Lawt Catholic Nawku Jawng, KBC Nawku Jawng hte Awng Lawt Lapran Tsang Jawng ni hta sharin mat na re hpe sinna shi shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.